Why does a field need regular flowing? Who will tell? Yes, Manviya, will you tell? Unmute yourself, Manviya. Why does a field need regular flowing? Manviya, unmute yourself. Yes. Speak up. Yes, beta. Speak up. You are unmuted now. I'm not able to hear you. You are not audible. Sia. Yes, Manviya. Unmute yourself. Yes, you are unmuted. Speak up, beta. So there is some network issue, I suppose. Okay, so why does a field need regular flowing? Because by flowing we can break the capillaries. Otherwise, water inside the soil will rise through these capillaries, come up on the surface, get evaporated, and slowly the soil will lose its moisture, it will lose its fertility. Okay, so that is the reason. So we were doing ascent formula. Okay, ascent formula, H is equal to 2t cos theta upon r rho g. We were going to derive that. So let us continue with the derivation. We said that total upward force is equal to total downward force. You have already drawn this diagram. Surface tension force acting in the upward direction, angle of contact. There is water inside, and this height of water from the free surface is h. This is r, this is r, this is theta, t cos theta, t cos theta, t sin theta, and t sin theta this side also. So this was the diagram. Let us continue with it. All right. So total upward force due to surface tension, that is balancing the total downward force, that is the weight. That is weight of liquid inside the capillary tube. So we were writing that upward forces are over the whole circumference. So they are not just 2t cos theta, they are acting over the whole circumference. So that is 2 pi r into t cos theta. This is total upward force is equal to downward force, which is gravitational force, which is their weight. All right. So weight can be written as, mass can be written as volume into density. Now, what is the volume here? That is very difficult job to find the volume of liquid in such a shape of meniscus, in a tube with this shape of meniscus, concave meniscus. Volume of this water at the corners is also to be found. So how we will find volume of liquid in the capillary tube? See that. First of all, we'll find the volume of this cylinder of this much height h. We'll find volume of cylinder of height h, radius r, plus volume of this cylinder of height r, radius r, minus the volume of this hemisphere. Got it? Volume of this cylinder of height h, radius r, volume of this cylinder of height r, radius r, minus volume of hemisphere of radius. So this will give us the volume of whole of the liquid in the capillary. So this is the main point in the derivation. If you get it, then it's okay, right? So we will write in details, that is volume of cylinder of height h, radius r, right, plus
volume of cylinder of height r, radius r, minus volume of hemisphere of radius r. So this will give us the volume, total volume, into density of liquid into heat. So see whether this equation is clear to you or not. This step is clear, Mankirat, Bhavya? All right. So let us just apply the formula. What is the formula for volume of a cylinder? Pi r square h. So pi r square h. Here h is also r. So pi r square into r, it becomes pi r cube. This term becomes pi r cube. And volume of a sphere is 4 over 3 pi r cube. Volume of hemisphere is 2 over 3 pi r cube. So putting in these values, we get, आपको दिख रहा है, 2 pi r t cos theta is equal to pi r square h plus pi r cube, because h is also r for the second term, minus 2 by 3 pi r cube rho g. Now just we have to solve this. So let us solve this first. Take the LCM. 1 minus 2 by 3 is plus pi r cube by 3. So हाँ वो उसके बाद लेते हैं. Pi r square h, इन दोनों का LCM लिया, we get pi r cube by 3 rho g. Now in the next step we'll take pi r square common. So in the next step, taking pi r square common, we get h plus r by 3 rho g. Now these terms will get cancelled out and we will write h plus r by 3, 2t cos theta upon r rho g. H plus r by 3 is 2t cos theta over 1 r rho g, r rho g. Fine? This step is clear, Charanjo? Right. So now you can see this much is r, radius of capillary tube. 1/3 of r is very less in comparison with height h, so we can ignore this one. R by 3 is very small in comparison to h, so we ignore it and we get ascent formula. H is equal to 2t cos theta upon r rho g. We will now comment upon the statement. We will also comment upon the statement. It is very necessary always to comment upon the result. ये नहीं कि बस मैथमेटिकल लिखा ना, कोई बिगिनिंग में सिचुएशन बताई क्या लिया, बाद में रिजल्ट पे भी कमेंट नहीं किया, तो वो फिर आपको फुल क्रेडिट नहीं मिलता. देन यू विल से कि हमारे मार्क्स डिडक्ट हुए, राइट. सपोज द क्वेश्चन इज ऑफ 5 मार्क्स, then you have to do justice with the question, right? So see how we comment. H is inversely proportional to our height of liquid in the capillary tube, that is dependent upon radius of capillary tube. Okay, if you take a narrow glass, same amount of liquid will rise to a greater level. ये आपने घर पे भी ऑब्जर्व किया अपनी किचन में. But if you take a broad container, ठीक है, एक बाउल ले लो अगर आप, same amount of water will rise to a smaller level, lower level. So height of level to which the liquid will rise or fall, that is found inversely proportional to radius of capillary tube. This is also called Jurin's law. This is also called Jurin's law. So one discussion is with radius of capillary tube. One justification is with radius of capillary tube. One more discussion we have to do. Second thing is it is dependent upon angle of contact, and in fact cosine of angle of contact.
H is dependent upon cosine of angle of contact. So those liquids, case 1, those liquids that rise in the capillary tube for which angle of contact is acute, that wet the container, those liquids who are having concave meniscus. So we connect all these things together, for which, since theta is acute, cause of acute angle is always positive. So height is also positive. So for such liquid, height is also positive. What do we mean by positive height? Means such liquids always rise in the capillary tube. Such liquids always rise in the capillary tube. Now it is proved mathematically. So we have proved this thing. Those liquids whose angle of contact is acute, cause of any angle less than 90 degrees is always positive. So height will also be positive. That means such liquids will always rise in the capillary tube. Got it, Gursimar? Is it clear? Second case is just the reverse. So those liquids for which angle of contact is obtuse, that don't wet the container, that have convex meniscus, and cause of obtuse angle is negative always. For example, you take angle 120 degree. What is cause of 120 degree? Minus 1 by 2. What is cause of 180 degree? Minus 1. So always the cause of obtuse angle is negative. So that means height will also be negative. What do we mean by negative height? That means such liquid will fall in the capillary tube. So this is see the discussion of result. Just leave the up to the expression. You discuss the result of. And in this case, when the height is negative, this ascent formula becomes descent formula. In this case, we call it descent formula because height will be negative and it is related to fall of liquid. So now your ascent formula will be called descent formula. So if it is asked in the paper, what is descent formula, you will get confused. कि हमने तो जी ascent formula किया है, descent formula किया ही नहीं है. So accordingly you can answer, right? So this was surface tension. Examples of surface tension let us do from our practical life, right? Where do you find the effect of surface tension? One more case let us do before that. One more case, case 3. उसका केस नहीं है, ये सेपरेट केस है. फर्स्ट केस वाज हाइट इन रिलेशन विद रेडियस ऑफ ट्यूब. सेकंड थिंग वाज हाइट इन रिलेशन विद एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट. थर्ड थिंग नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस, इफ सपोज द कैपिलरी ट्यूब वर ऑफ इनसफिशिएंट लेंथ, then what will happen? If the capillary tube is of insufficient length, you will see you go on adding the liquid drop by drop. It is filled up to the brim. Okay, then what will happen? Curvature जो है आपका broad होना शुरू हो जाएगा. Curvature broad होना start हो जाएगा, but the liquid will not overflow. So let us now study that, right? So what will happen to it? We had drawn meniscus like this. This was radius of that meniscus, right? Now let us take radius of this meniscus. ये रेडियस कैपिलरी ट्यूब का है. दिस इज रेडियस ऑफ दैट मिनिस्कस. ये उसका सेंटर है, मिनिस्कस का सेंटर है. दिस इज सेंटर, दिस इज दैट रेडियस. एंड इट कैन बी इजीली प्रूव दैट इफ दिस एंगल इज एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, दिस एंगल विल ऑल्सो बी एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट. अगर ये एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है, दीज टू आर द परपेंडिकुलर्स, तो उनके बीच में भी सेम एंगल होगा. सो दिस विल ऑल्सो बी थीटा. So note down what is small r radius of capillary tube. Capital R is radius of meniscus. Capital R is radius of our meniscus. Okay. So our formula was H is 2t cos theta upon r rho g. What is cos theta from here? Cos theta is base over hypotenuse. Put its value here.
2TR by capital R into R rho G. So H is 2T over R rho G. Take that R on the other side, 2T upon rho G, that is a constant. Product HR will remain a constant. That means height is inversely proportional to R. So if the capillary tube is of insufficient length, उसकी height अगर insufficient है, then radius of curvature of meniscus will be more. तो ये जो liquid है वो expand हो जाएगा, थोड़ा सा spread हो जाएगा, meniscus broad हो जाएगा, but the water will not come out. ठीक है? So this is, you can take here height of capillary tube inversely proportional to radius of this meniscus. So note down, for a capillary tube of insufficient length, smaller length, radius of meniscus will be more. Accordingly वो अपने आप broad हो जाएगा. तब आपको ऐसी shape नहीं दिखती है, तो वो थोड़ा सा broad सा हो जाता है. आपने notice किया होगा sometime. Yes sir सिमर? हम डिस्कशन कर रहे हैं कि अगर हमारी कैपिलरी ट्यूब भी इनसफिशिएंट लेंथ की हो तो विल द वाटर कम आउट, फ्लो आउट देन. तो हम ड्रॉप बाय ड्रॉप उसको ऐड करेंगे कि व्हाट विल हैपन इन केस द कैपिलरी ट्यूब इज ऑफ इनसफिशिएंट लेंथ. ठीक है, देन यू विल डिस्कस दिस. इज दैट क्लियर? यस स्टूडेंट्स, एनी डाउट फ्रॉम योर साइड? इज दैट क्लियर? Noted? So let us come to examples of surface tension. Note kar lo. Examples of surface tension, you can tell me. Yes, come up with the examples. किसको पता है surface tension कहाँ पे देखते हो आप normal life में? Yes. Give any example of surface tension in your practical life. Raise hand if you know. One example I gave you. You must have seen mosquitoes sitting over water. कूलर में जो वाटर स्टैग्नेंट होता है वहां पे मॉस्किटो बहुत आराम से बैठ जाते हैं. So they sit on the surface of water because of this property of stretched membrane, this property of surface tension. What will happen if we dissolve some oil in the water? Then mosquitoes will get drowned and they will be killed. Why? Because surface tension of oil is less than that of water. So addition of oil to water will reduce its surface tension. Its stretched property will decrease. ये ज़्यादा stretch नहीं कर पाएगा अपने आप को. Surface tension जो उसको upward रख रहा था mosquitoes को, वो कम हो जाएगा. So mosquitoes will get drowned and they will be killed. So if you want to keep the cooler water clean, then you should mix some oil in it. ठीक है, वो करना. अब तो चलो कूलर यूज ही नहीं होते. तो दिस इज द थिंग एंड दिस इज अ वेरी फेमस कंसेप्चुअल क्वेश्चन दैट हाउ द मॉस्किटोज they are able to sit on the stagnant water and what will happen if we dissolve some oil in the water. This is one conceptual question, right? And why does oil form a layer over water? Second conceptual. Why does oil form a layer above water? ऊपर क्यों होता है? Because surface tension of oil is less than that of water, so it spreads more than water. It will remain above the water. तो ये उससे ज्यादा spread होगा, उसके ऊपर stay करेगा, right? Another example of surface tension is, suppose you have a brush, paint brush. You dip it inside water. You will see that the hair they will spread out. वाटर के अंदर उसके जो ब्रश के हेयर में स्प्रेड हो जाते हैं. बट व्हेन यू टेक इट आउट ऑफ वाटर देन दे क्लिंग टुगेदर, दे स्टिक टुगेदर बिकॉज द फिल्म ऑफ वाटर इज फॉर्म्ड इनसाइड. ब्रशेस के बीच में उनके थ्रेड्स के बीच में एक लेयर ऑफ वाटर बन जाती है एंड दैट हैज द प्रॉपर्टी ऑफ सरफेस टेंशन. सो बिकॉज ऑफ दैट इट ट्राइज टू हैव मिनिमम सरफेस एरिया एंड दैट्स व्हाई दे स्टिक टुगेदर व्हेन दे आर टेकन आउट ऑफ वाटर. So this is one more example of surface tension from the practical life. One more example that you can also try at home. Suppose you take
A rectangular loop of this shape you can make using straws also, or with the help of any wire. Gursimar. So suppose you have a wire loop of this shape. This is the handle. Now you dip it in a soap solution. तो इसमें क्या होगा, एक फिल्म बन जाएगी, ठीक है, एक सोप की फिल्म बन जाएगी. Now you take a thread loop of irregular shape. एक थ्रेड को थोड़ा सा लेके नॉट बांधो और उसको 8 की शेप में आप सपोज इसके ऊपर फेंक दो. 8 की शेप में आपने फिल्म के ऊपर इसको रख दिया. Now when you prick the film from inside, इसके अंदर कहीं पे भी आप इस फिल्म को प्रिक कर दो with the help of some needle or pin, you will see that it automatically acquires a circular shape. ये 8 का 0 बन जाएगा, because outside film will pull it from all the sides. Because of surface tension, outside film will pull it from all the sides, and because of surface tension it will stretch the loop, and for minimum surface area it will acquire a circular shape. This is very interesting activity. If I get time, sometimes I'll make a video and send to you. तो ये बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है, surface tension. Got it? Another example, bits of camphor. Camphor देखा ना आपने, पैराशूट आप बर्न करते हो दिवाली पे, उसमें साथ में जो वो कैम्फर केक आता है आपका, वो कैम्फर है, तो उस कैम्फर को बहुत जल्दी वो फायर कैच कर लेता है. सो बिट्स ऑफ कैम्फर दे आर पुट इन वाटर सपोज, ठीक है, थोड़े से उसके हम पीसेस वाटर में अगर डाल दें तो दे डांस, दे सीम टू बी डांसिंग, because they reduce the surface tension of water at different places by different amount. तो जहां जहां पे वो गिरते हैं वो उसकी टेंशन को चेंज कर देते हैं, सरफेस की वाटर टेंशन को चेंज कर देते हैं. सो उस एरिया पे टेंशन कम है, सराउंडिंग एरिया पे टेंशन ज्यादा है, फिर कहीं कम है कहीं ज्यादा है. इट पुट्स अ स्ट्रेन ओवर द होल सरफेस ऑफ लिक्विड एंड इट अपीयर्स एज इफ द बिट्स ऑफ कैम्फर दे आर डांसिंग, मीन्स दे मूव irregularly. Right? So write this conceptual question. Why do the bits of camphor appear to move irregularly when put on water surface? Why do the bits of camphor they move irregularly when put on water surface? So when they are put on water surface, they decrease the surface tension at that place, and it puts an imbalance over the whole surface. So they appear to move irregularly. They move actually irregularly. So these were all the examples of surface tension. Clear? So our this chapter of liquids is also over. Surface tension chapter bhi hamara over ho gaya. Now we will be starting with third chapter of liquids, which is viscosity. But before that, if you have any doubts, and there are so many conceptual questions also, ये oil का बहुत famous है. One more conceptual you can write down. One more conceptual is there, you can write. Addition of flux makes soldering easy. How? Addition of flux makes soldering process very easy. How? या why? आपने सोल्डरिंग की है कभी? जॉइंट्स किए हैं, वायर के जॉइंट्स किए हैं सोल्डरिंग डिवाइस से, तो उसमें क्या होता है, आप जो वायर लेते हो ना, इट हैज टू बी स्प्रेड ऑन द जॉइंट आफ्टर हीटिंग इट. तो समटाइम्स इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. सो अ फ्लक्स इज ऑल्सो यूज्ड देयर. एक क्रीम होती है, क्रीम टाइप होती है जिसको सोल्डरिंग फ्लक्स बोलते हैं, उसको अप्लाई करते हैं तो वो बहुत सरफेस टेंशन डिक्रीज कर देती है और वो बहुत इजीली स्प्रेड हो जाता है ओवर द जॉइंट. So soldering becomes very easy. Okay, so why the addition of flux makes the soldering process very easy? Because this addition of flux reduces the surface tension of that wire. So on heating it will spread very easily. On heating it will spread very easily over the joint, and soldering process becomes very easy. Right? Next question.
What? क्या बोल रहे? हाँ, it will spread very easily over the joint and make the soldering very easy. Next question is addition of aluminium hydroxide. Addition of aluminium hydroxide coated over the tents makes them waterproof. How? Aluminium hydroxide coated over the tents makes them waterproof. How? Because I told you that surface tension depends upon addition of impurity that is added. So addition of aluminium hydroxide or coating of aluminium hydroxide over the tent, it will make it waterproof. It will increase its surface tension. It will increase its angle of contact from acute to obtuse. So that will increase its waterproofing ability. ओके इसकी वाटर प्रूफिंग एबिलिटीज इंक्रीज हो जाएंगे बिकॉज सरफेस टेंशन विल इंक्रीज. दो चीजें हैं, देर आर टू टर्म्स दैट आर इन कंट्रास्ट. वन इज वेटेबिलिटी, वेटेबिलिटी. सेकेंड इज वाटर प्रूफिंग, वाटर प्रूफिंग. वेटेबिलिटी, मोर वेटेबिलिटी मीन्स लेस surface tension. More waterproofing means more surface tension. So these two properties are related to surface tension. अगर कोई मटेरियल हम चाहते हैं वाटर प्रूफ हो, उसको लिक्विड अंदर तक रिंस ना करे, उसके पोर्स तक ना पहुंचे, तो इसका मतलब हमें वी हैव टू इंक्रीज इट सरफेस टेंशन. बट इफ वी वांट कि वेटेबिलिटी हो, लिक्विड अच्छी तरह से उसके अंदर तक जाए, पोर्स तक जाए, तो वी हैव टू रिड्यूस इट सरफेस. So these are two contrasting terms that depend entirely upon surface tension, right? So accordingly, angle of contact is increased or decreased. Fine? Clear है बच्चे? Yes, आपका कोई doubt? हाँ, क्वेश्चन है मनकीरत का कि मॉस्किटोज ड्राउन कैसे कर जाते हैं व्हेन वी पुट ऑयल, मिक्स ऑयल इन वाटर. तो देखो जो वाटर है उसके सरफेस पे मॉस्किटो कैसे बैलेंस हो रहा है. देयर आर टू फोर्सेस एक्टिंग ऑन इट. वन इज इट्स वेट, अनदर इज सरफेस टेंशन. सरफेस टेंशन एक्चुअली ऐसे और ऐसे एक्ट कर रहा है और उनका रिजल्टेंट इधर हो, यही है ना. So this surface tension, it should be more than weight of insect. It's very light. तो जब water stagnant होता है, उसका surface stretched membrane की तरह act करता है, तो उसको मिल जाता है support. So they are able to sit on water. Human beings क्यों नहीं चल सकते water पे, बैठ नहीं सकते? Because the weight is more, right? तो वो बैठ जाते हैं. अब जब when we mix oil in water, the surface tension decreases. Addition of oil decreases the surface tension of water. So अब ये surface tension कम होगी, weight exceed हो गया तो वो drown हो जाएंगे. They will sink now. ठीक है? So this way they will get killed. They will get drowned. Clear, students? Very interesting concept. Properties of matter is very interesting unit. I told you already there are so many conceptuals that help you to think about different things happening around you. Fine. So let us start with viscosity now. Any other question you want to ask related to surface tension? You can ask. पूछना है कुछ बच्चे तो आप पूछ लो. आपके माइंड में कोई क्वेश्चन आ रहा है related to surface tension, then you can ask. You are free to. Yes, तुषार अरोड़ा. हाँ बोलो बच्चे. मैम एक और क्वेश्चन है. Yes. मैम इंटेक्स क्वेश्चन था मैम एनसीईआरटी का. मैम हाउ डक्स फ्लोट ऑन वाटर? How? Swim on. How ducks swim on water and don't get wet? Repeat it please. How ducks swim on water and don't get wet? And float. And don't get wet.
अच्छा, don't get wet. Yes, the question is how the ducks, they are able to float on water and they don't get wet. हाँ, क्या इसका क्या आंसर हो सकता है? हाँ, सरफेस एरिया ज्यादा होता है और सो दे रिसीव ग्रेटर अप थ्रस्ट. ठीक है, उनकी जो बॉडी स्ट्रक्चर है, उनके जो विंग्स हैं वो स्प्रेड होते हैं, तो एरिया ज्यादा होने की वजह से दे गेट ग्रेटर अप थ्रस्ट दैट हेल्प्स देम टू फ्लोट वेरी इजीली. एंड सेकंड थिंग, उनका मटेरियल ऑफ विंग्स जो है वो इसी टाइप का होगा कि वहां पे वाटर प्रूफिंग एबिलिटी ज्यादा होगी, तो दैट्स व्हाई वेटेबिलिटी कम होगी, तो इसलिए वो वेट नहीं होती. वो तो बच्चे आपकी कंजर्वेशन एंगुलर मोमेंटम का कंसेप्ट है कि हमने किया था कि वो समर सॉल्ट परफॉर्म करके फिर एंटर करता है किसी एंगल पे. परपेंडिकुलर जाएगा तो वो तो उसके नीचे जाएगा, उसने हॉरिजॉन्टली लेंथ कवर करनी है. हाँ, वो तो है ही है. आप उसको कट करके जा रहे हो परपेंडिकुलर, तो फिर तो आपके ऊपर भी रिएक्शन फोर्स अप्लाई होगा. तो वो इस तरह से स्लाइड करते हैं उसमें पैरेलल टू इट्स लेंथ कि दे कैन कवर मोर डिस्टेंस हॉरिजॉन्टली. तो वो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम का कंसेप्ट ज्यादा है. हाँ जी, आप क्या पूछ रहे हो? कैम्फर, बिट्स ऑफ कैम्फर, हाँ, दे आर पुट इनसाइड वाटर. तो वो उसकी सरफेस टेंशन को जहां जहां वो गए अलग अलग प्लेसेस पे उसको डिक्रीज कर देंगे. जिन प्लेसेस पे कैम्फर नहीं है उस वहां पे सरफेस टेंशन ज्यादा होगी, तो कहीं पे कम, कहीं पे ज्यादा, कहीं पे कम, पूरा सरफेस जो है इरेगुलर, वहां पे इम्बैलेंस सेटअप हो जाता है. तो कैम्फर के पीस अप एंड डाउन मूव करते हैं, इरेगुलरली मूव करते हैं, सो दे अपीयर टू बी डांसिंग. यस, क्या कह रहे हो? हम्म. हाँ, क्या इसका क्या रीजन हो सकता है? ये पता ही होगा आपको. हाँ, क्योंकि उसकी बॉडी के अंदर भी वाटर फिल हो जाता है, रीजन ये है. ठीक है ना? तो क्योंकि अब जब पर्सन इज अलाइव तो वो अपने अंदर पानी जाने नहीं देगा. ठीक है ना? हाँ, बाद, हाँ, उसके अंदर एयर होती है, तो डेंसिटी का डिफरेंस आ जाता है. राइट? यस, एनी अदर क्वेश्चन फ्रॉम योर साइड स्टूडेंट? एनी अदर क्वेश्चन है बच्चे? कुछ तो पूछ लो. विस्कोसिटी हम फिर कल स्टार्ट करेंगे. ठीक है, विस्कोसिटी इज अनदर प्रॉपर्टी ऑफ लिक्विड. लास्ट चैप्टर ऑफ लिक्विड्स, आफ्टर दैट वन मोर चैप्टर विल बी लेफ्ट, गैसेस. तो वो हम कल स्टार्ट करेंगे. बिफोर